Pesalome ya 74. Tshenyego ya felo ga boitshepo. Sefela sa thuto sa ga Asafe. Ke ka ntlha yang Modimo fa o re latlhetse ruri, mme bogale jwa gago bo tukela dinku tsa mafulo a gago. Gopola phuthego ya gago e o saleng o ithekela bogologolo, e o ithekololetseng gore e nne setšhaba sa boswa jwa gago, e bong thaba ya Sione e o kileng wa aga mo go yona. Tsholeletsa dinao maropeng a nnetseng ruri, maaba o sentse tsotlhe mo felong ga boitshepo. Baganetsi ba gago ba ne ba popa mo mafelong a phuthego ya gago. Ba emisitse difoka tsa bona go nna ditshupo, go tshwana le batho fa ba eketse sekgwa sa ditlhare dilepe. Mme jaanong ba kgekgethile meseto yotlhe ka dilepe le ka dinoto. Ba tshubile felo ga boitshepo ga gago. Ba itshepolotse boago jwa leina la gago ka go botigela fa fatshe. Ba rile mo pelong tsa bona, a re ba remaganyeng botlhe. Ba fisitse matlo otlhe a Modimo mo lefatsheng. Ga re bone ditshupo tsa rona. Ga go tlhole go le moporofeti ope, ga go ope mo go rona yo o itseng gore go tla tswelela go ya leng. Ao Modimo, kana moganetsi o tla kgala go leele go le kae? A maaba o tla nna a kgoba leina la gago ka bosakhutleng? Ke ka ntlha yang fa o gonyetsa letsogo e bong letsogo le le jang? Le ntshe mo sehubeng sa gago o nyeletse. Kana Modimo e ntse e le kgosi ya me go tswa bogologolong, ona o dirang ditiro tsa pholoso mo lefatsheng. Wena o dirile ka thata ya gago gore lewatle le kgaphasele. Wa tšhwetla ditlhogo tsa dikgogela mo metsing. Wena o tšhwetla kantse ditlhogo tsa kgwanyape. Wa inela bontsi jwa diphedi tsa sekaka gore di ije. Wena o phuntse metswedi le melatswana. Wa kgadisa dinoka tse dikgolo tse di ntseng di sa kgale. Motshegare ke wa gago, bosigo le jona ke jwa gago. O beile lesedi le letsatsi. Wena o segile melelwane yotlhe ya lefatshe. Selemo le mariga di dirilwe ke wena. Gopolatse, maaba o go kgadile, morena. Batho ba masilo ba kgobile leina la gago. O seka wa naya sebata mowa wa lephoi la gago. O seka wa lebalela ruri maphelo a batlalelwi ba gago le ba kgolagano. Gonne matikelo a lefatshe a tletse mafelo a tshenyo e setlhogo. A mopatikwa a se boe a tlhabilwe ke ditlhong. A babogisegi le bahumanegi ba boke leina la gago. Nanoga Modimo, o lwele tshiamo ya gago. Gopola kgobo e o tlholang o itirelwa ke motho wa lesilo. O seka wa lebala tlhodio ya baganetsi ba gago le dipopo tsa ba ba go tsogetseng tse di ntseng di tlhatlhoga.